Iya, be. Aku. Yo, iya. Yo, nang jodoh yo. Iya, cakap kau yo, iya, yo. Soal bunganya daun tolong bagus nih. Aku tuh apa daun tolong? Lihatlah. Wow, semua. Hadir, nak masih kan mau. Kukuh, tu kukuh. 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 Mun dilepaskan tu. Mun dilepaskan balik agi ke dah. Oh, gaya. Balik ke. Oh. Tu kukuh. Ah, takutkan orang lain tahu kan ya. Jauh di dekat makan padi, dan kalau lengan padi ini mana-mana ada dan kan lengan padi. Au, dan dibiasakan tadi. Makanannya malah iya. Apa dadak? Iya, cara jinak. Anu makanan ayam. Oh, bungkil. Apa bungkil lagi? Dah, dah pasti. Dah we tanam situ, dah we tanam sih ya. Masuk ke ibu ya, galikan tanah sih. Kukuh, tu kukuh. Tu kukuh. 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 Sampai dulu. Baik. Hah? Belum, tunggu lo. Kukuh. Kukuh, tu kukuh, tu kukuh. Dalam jahitnya ada. Hilang ya, Pak, kali hilang. Kukuh. Anjir mau dia bunyi. Kukuh, tu kukuh, tu kukuh. Tu kukuh. Kukuh. Kuh, kuh, kuh. Hah? Ah, bunyi tadi. Kukuh. Kukuh, tu kukuh. Kukuh. Sekap, sekap. Kukuh, tu kukuh, tu kukuh. Kukuh. Kukuh, tu kukuh. Tu kukuh, tu kukuh, tu kukuh. Tu kukuh, tu kukuh, tu kukuh. Bunyi-bunyi deh. Burung, bunyi burung. Tu kukuh. Tu kukuh, tu kukuh. Oh, aku terkoyak. Ambil apa? Tu kukuh, tu kukuh. Ih, lagi. Gatal keladi. Tu kukuh, tu kukuh. Dan bunyi agi deh ya. Tu kukuh. Tu kukuh. Kukuh, kur, kur, kur. Berapa lama ia dibeli ya? 2 tahun. Ih. Baterainya masih dan habis kah? Dia cas lah, macam ngecas HP. Cas di mana? Cas HP ya. Lubang nih. Tuh. Tu kukuh. Ada kecil ya? Tahu. Tu kukuh, tu kukuh. Baiklah, megangnya kah? Tu kukuh. Tai. Kukuh. Kuh, kuh, kuh. Kuh, kuh, kuh. Tu kukuh. Tu kukuh. Kuh. Kredit usaha rakyat. Kuh. Oh.